Dwi yma yn Times Square gyda Miss James ar daith Ysgol Gyfun Gwynfyw i Efrog Newydd. Miss James, ni wedi bod yma ers dydd Sadwrn diwethaf, mae nawr yn dydd Iau, a wrth rhaid i ni'n mynd nôl neithiwr. Ydych chi'n gwybod pwy ni'n mynd i fynd gartref? I fod yn onest, dwi ti Betsan, na dwi ddim. Ni'n ar hyn o bryd un dydd ar y tro ni. Allwn ni ddim yn gweud mwy na ar y funud. Falle, allwn fe fod penwythnos, galle fe fod ar ddechrau wythnos nesa, canol wythnos nesa, dyn ni ddim cweit yn sicr i fod yn onest i ti, felly un dydd ar y tro ni. Oes gennych chi digon o ddillad i cael wythnos? Nac oes i fod yn onest, felly ni fan hyn yn gwario lot o arian. Fi'n gwybod mae lot o chi fel plant wedi dechrau rhedeg allan o arian. Hefyd, rhedeg allan o beth sydd yn bwysig i ni, sef dillad isa. Fi'n credu, erbyn hyn, mae'n bwysig iawn bod ni yn trio mynd adre, a fi'n credu, bod ni wedi mwynhau, ni wedi cael profiadau ffantastig, ni wir nawr angen mynd adre. Pa fath o profiad ydych chi wedi cael yn Efrog Newydd cyn heddiw? Betsan, fi wedi mwynhau cwmni pob un o Wynlliw, mae'r staff wedi bod yn anhygoel, mae'r disgyblion wedi bod yn wych, a mae pawb wedi ymddwyn, mae pawb wedi cyd-dynnu, dod ymlaen, cydweithio, ond fi'n credu mae'r profiad o'r corwynt wedi gwneud pethau'n anodd iawn i ni o ran aros yn y gwesti, a erbyn hyn fi'n credu ni jyst eisiau mynd adre, fi'n credu. Pa fath o effaith cafodd y corwynt arno chi yn bersonol? Arno fi yn bersonol? Wel, i fod yn onest, ges i ofn i fod yn onest, o'n i ddim wedi disgwyl e. Fi'n credu gyda ni fel staff. Awesome.